Eni! Nie pitej, nic ci nie zrobię. Gryfno żeś jest. Albi? Pyrsk, mały Joe. Łostow ją, łona jest przestraszona. A ty co sam robisz w górach? Jada do Placerville. Puszczaj, bo ją boli. Nie ino miemo za kamrata, pra Eni? Przynajmniej nie pyskuje jak inne baby. Nie jest gadziną, którą mogę chytać w sidła. Puszczaj ją. Nic żech jej nie zrobią. Jo się ino witał. Lepiej nic jej nie rób. Nigdy. Tukaj w górach nie jest żeś u siebie. Lepiej pilnuj swoich życi. Jak coś zrobisz, Eni, to będzie moja sprawa. Jo jest sam u siebie i tak zostanie. Bonanza po śląsku. Występują Cichy Pieron. Nie rób tyle sam, moż gościa. Wybacz, Joe. Mam ryma, chciałech ją wypocić. Jak, lepiej? Przywiózłżech ci flinta, łokero prosiłeś Fadra i gyszynk dla Eni. Gyszynki do niej to strata czasu. Łostow ją w pokoju. Patrz na to. Udowo, że jest drzewem. Pierdoły. Nie słyszy, nie godo. Rozumie ino głupie łowce. Nie ma co przywozić gyszynków. Każdy człowiek rozumie, co to gyszynk. Jak chcesz. Coraz bliżej do wiecerzy. Zaproszę Rain do skromnego stoła. Piękne dzięki. Eni, mam do ciebie gyszynk. Poczekaj, przyniesa. Pomyślałeś, że jak sam przyjada, to go przywieza. Nic wielkiego. Weź, to cię nie użerę. No weź to do ciebie. Poczekaj. Moż. To ino zwykła lalecka ze szmatków. Spokojnie, nie wezna ci. Baw się nią.
Czym się? Na razie. Do zobaczenia. Dobrze z tobą pogadać, Joe. Człowiek wyłazi ze wprawy, jak nie ma w to ciebie słuchać. Po czemu duś tutaj siedzisz? Bo tak jest najlepiej. Można dla ciebie, ale pomyśl o Eni. Hopie, kiedy złonaczył takiego bajtla, musi być coś złego. Matka nie przeżyła porodu. Chowanie jej to i tak lekko kara. To jak przyszła na ten świat, było unfalem, nie twoją winą. Nie. Nie chcę więcej o niej słuchać. Ani od ciebie, ani od nikogo żadnego. Dobre, Sam. Pomogę ci z łowcami, zanim pojada do Plazzaville. Nie wiedziałeś, że kilkadziesiąt łowiec mogę być tak rozbestwionych. Prawie jak ludzie. Zabawne. Prawie całki dzień godą do ciebie, chociaż wiem, że nie słyszysz ani słowa. Na co teraz kipaczysz? To właśnie jest gryf Nofrela. A patrz tutaj. Ten sam jest szwarny Joe Cartwright. Zawsze patrzy na mnie, jak się gola. Nie umie się go pozbyć. A teraz jakie graczki szykujesz? Co tam czymiesz? Gryfny. Naprawdę gryfny. Nie trzeba umieć godać, co było wszystkim usprawiać. Dziękuję. Tak chciałbym, żebyś umiała mnie zrozumieć. Próbuję ci powiedzieć, że mi się Gans podoba. Dziękuję. Witam, Farożu. Dobrze was widzieć. Dziękuję, Albi. Szorześ drugą pomboczka? Na pewno dużo żegłajzią. Ostatnim razem był sam Faroż jakoś na wiosnę. Ja, może recht. Tyż chcesz iść do sama? Chyba nie myślicie, że chcę pogadać z Emi. Ona też jest bajtlem stworzonym przez pomboczka. Święte słowa, Farożu. A ty? Nie pora na żeniaczka i rodzina? W mieście jest kupa frelek na wydaniu. Jedna z miasta powiedziała, że coś łodymi sidłami, jak zepsutym mięsem. Znajdziesz jeszcze ta jedyno. Pójdź. Słowo od pomboczka ukoi twoje myśli i dusza. Piszesz bowiem przeciwko mnie gorzkości i chcesz mnie zniszczyć grzechami młodości mojej. Amen. I opłaca za swoje grzechy, Farożu. Bez tuż całki czas moż ryma i gorączka. Diabeł kusi każdego, Albi.
Nie, Albi. Zbawieniem człowieka jest ino słowo od punbuczka. Mocie recht, farożu. Keby ja ino umiał poczytać te słowo, na pewno byłoby mi lżej. Nawet jakbyś umiał czytać, to komu byś to czytał? Aż kramp mnie chycił od tego siedzenia. Idę na spacer. Człowiek urodzony z niewiasty na czas krótki napełniany bywa nędzami. Kto może czystym uczynić tego, kto się począł z nasienia nieczystego? Nie bój się, to ino Albi. Pokoż, co tam może jeszcze. Pokoż, nie wezna ci tego. To zwykły knefel. Ty na pewno nie masz takich gryfnych. I także jest gryfną. Ty też na pewno bywasz samotno. Próbuję ino być miły dla ciebie. No już, los rzech tukej ponad tydzień. Kob lubi, jak baba na niego czeko, kej on wraca. Pójdź. No coś ty, sztyl żeś łykła? Nie słyszysz? Nie godosz? Czuć tyż nie umiesz? Nie jest to takie niemiłe, pra? Alvin? Kajżeś jest. Jeżeś w chlewiku? Już idę, farożu. Jeszcze my nie skończyli. Przyjdę nazad. Co żeś tam robił? Pomogłem w robocie Samowi. To dobry uczynek, Alvin. Sam ma wysoko gorączka. Byłoby dobrze, jakbyś częściej sam zaglądał. Na pewno byda. Co ty sam robisz? Musisz pilnować łowiec. Co tam czymiesz? Pokoż. Godołek ci, żebyś nigdy nie ruszała moich pieniędzy. Ten prezent cię zepsuł. Popełniłaś zły uczynek. Musi być kara. Nic nie słyszysz, ale wiem, że przynajmniej czujesz. Nie sprawia mi to przyjemności. Jeżech twoim fadrem i muszę cię nauczyć, co jest dobre, a co nie. Nie będziesz krodła. Nie będziesz krodła. Nie patrz na mnie tak smutno. Nie mogę wstrzymać twojego cierpienia wypisanego na gębie. Nigdy nie powiesz ani słowa, ani nie będziesz duczeć. Wsadź to nas od Rain i pamiętaj, nigdy więcej tego nie ruszaj.
Sam Kraft. Łoborz, żech ci przywiózł z Plazaville. Pójdź, bo to właściwie do ciebie. Plazaville godołe chłotobie z doktorem. Dał mi to. Weź. Sam? To książka języka migowego. Będziesz umiała gadać, jak się nauczysz tych znaków. Nie są ciężkie. Ja się poru nauczył po drodze. Pokorza ci. Na pewno nie wiesz, o czym godą. Pójdź. Mogesz nauczyć się gadać i słuchać jak inni ludzie. Ino na migi. Rękami. Chyba ci pokorza. Pierwsza strona. Kwiatek. Widzisz obrazek? Kwiatek. Jest na obrazku. Kwiatek. To znak kwiatka. Teraz ty. Patrz jeszcze raz. Jakbyś woniała gryfny kwiatek. O co ci łazi? Nie mam nic w ręce. Nie próbuję cię fulać. Można następny. Dziołcha. Ty. Dziołcha. Bo macie gładkie lica. Daj ręka. Tak. Dziołcha. Synek. Jakby ci się kłaniał i ściągał chód. Nie rozumiesz, pra? Będzie ciężej niż żech myślał. Jaśni już nie umia. Po czemu nie rozumiesz? Ja, właśnie tak. Annie, to nie gra. Tak się staram, co by cię nauczyć migowy gotki. Chcę, co byś godała i rozumiała, co inni do ciebie godają. Ale na pewno nigdy nie będziesz umiała tego zrozumieć. Nie mogłaś tego słyszeć. No ja. Ty to czujesz. Patrz. Ty to czujesz? Tym się godo. Poczuj. Chyć się ziemi. Czujesz? Możesz tak godać. Patrz. Widzisz? Godą z tobą na migi. Ja. Ty rozumiesz. Rozumiesz. Dziołcha. Synek. Ściągam chód. Piękny kwiatek. Nikt w to godo i słyszy nie rozumie, co ty te roski czujesz. Tak się cieszę. To deszcz. Deszcz. Woda z nieba. Chowiemy się.
Naucz się wszystkiego. Na pewno dasz rada. Trzeba będzie jeszcze dużo czasu i roboty, ale się nauczysz. Chcesz mi powiedzieć, że jest nadzieja, kiedy Jocołkę życie nosił ten kamień w sercu? Sąsie, zobacz. Będziesz gadać z ojcem. Teroski, ty będziesz gadać z twoim ojcem. Rozumiesz? Synek. Dziołcha. Kwiotek. Książka. To nie gotka ino jakieś znaki od Indianerów. Ja, ino lepsze. Głupie to tak machać ino rękami. Skąd wiesz, że ona rozumie, co robi? Sam się przekonaj. Zgoda. Czyli wiesz, co znaczy ten znak. Ty, dziołcha, on, synek. A jo? Kim jest? Kim jo jest? Nie straży. Godo ci, że rozumie. Nie. Ona nie jest gadziną. Pomóż jej. Weź ją do miasta. Niech ją zbada doktor. Żaden doktor nie doi tego nazot, co jej ukradli, jak się rodziła. Nigdy nie będzie inno. Może nauczyć się rozumieć, ale daj jej szansa. Sam. Godo z nami na migi. Godo ci, że wylazła na deszcz i wzięła książka. Teroski, mi wierzysz? To nie jest jedna z twoich łowiec. To jest twoja cera. Poczekajcie, sprawdza, czy jest doktor. Eni! Uważaj, uciekaj! Emi! Mało cię nie zabieli. To nie ten starzyk, który mieszka w górach. Sam Croft. Przyjeżdża do miasta raz na pół roku. Myślałeś, że mieszka sam. Chował coś przed nami. Sam Croft. Ty z taką gryfną felką chowałeś ją przed nami? Czego chcesz, Tom? Sprawił, żeś się towarzyszka.
To moja dcera. Kogo chcesz fulać? Zostawcie nos. Stary Sam jest dla ciebie dobry? Odpowiadaj. Godą do ciebie. Ona nie godo z nieznajomymi. A po czemu? Za wysokie progi do takich jak my? Niech się jej lepiej przyjrza. Łoddowej. Chcesz nazot, to się to weź. Proszę, łostowcie nos. Nic wam nie robimy. Jak dziołcha chce chód, niech Gryf nie poprosi. Na pewno z nami pogodosz. Łostow ją. Łostowcie ich. To ino starzyk z gór, Sam Croft. Zjeżdżać stąd. Chodź, nie warto do niego szczylać. My się chcieli ino pobawić. Nic wam nie jest. Nic takiego. Chodźcie, doktor przyjmuje. Nikaj nie pudymy. W ogóle nie mieliśmy sam przyjeżdżać. Żałuję, że cię posłuchałech. Co ty godosz? Nasze miejsce w górach. Nie pasujemy do miasta. A miasto nie pasuje do nas. Sam, choć roz pomyśl o cerze. Bo oni właśnie myśla. Śliź mi z drogi. Jak leci, synek? Przez ostatni miesiąc więcej czasu spędziłeś na farmie Croftów niż tukej. Dożwiara, ojciec. Emi już tyle się nauczyła, że możemy ze sobą godać. A sam Croft dali uparty jak Ezel. Ganz uparty. Powiedział, że nigdy w życiu nie pójdzie z nią do doktora. Mam nadzieję, że zmieni zdanie. Joe, nie myślisz, że porywasz się na za dużo? Jak to? Czasem lepiej nie naciskać za mocno na ludzi i zostawić ich w pokoju. Ale po czemu? Łoni nie pomoże, a ktoś musi. Czasem pomoc wygląda jak wtrącanie się w nie swoje sprawy. Nie martw się. Widzę różnica. Uważaj na siebie. Jasne, fader. Sam? Sam, jeżeś tam. Tukej żeś jest. Byłeś ganz samotny w lesie. A to co, nowe igraczki? Chcesz, żebych się z tobą pobawił? Mumcie, Albi się za tobą stęsknią, ale te roski ci to wynagrodza. A ty co? Sam, nie musisz do mnie celować z tej flinty. Łodleś łodni. I nie zbliżaj się. Joe Cartwrighta jakoś stąd nie przegoniasz. Można myślisz, że on jest lepszy ode mnie? Joe Cartwright uczy ją godać. Ja, Idź się stąd, albo rozwala ci łeb. Dobre, Sam. I no pamiętaj, w mieście są dziołchy. Joe Cartwright ma pieniądze. Nie chce baby takie jak Emi.
Dobre, już ostatnie na dzisiaj. Będzie ciężkie. Miłość. Twój ojciec pomogą ci. Twój ojciec dawał ci jedzenie. Ty mieszkasz w chałupie ojca. Ty kochasz ojca. Ojciec kocha ciebie. Można inaczej. Kochasz kwiatki. Uczę cię godać, ja? Nie, pomyliło ci się. Ty mnie nie kochasz. Źle. Ty mnie nie kochasz. Ty mnie nie kochasz, a ja nie kocham ciebie. Przepraszam. Nie chciałem cię skrzywdzić. Wejrzyj się na mnie, proszę. A potem chciała mi dać kusiola. Próbowała ci dać kusiola? Właściwie to mi go dała. Potem się na mnie pogorszyła i pitła. Od początku miałem na ciebie uważać. Miałeś na mnie uważać? Miałeś pomagać mi ją szkolić, zamiast być uparty jak Eizel. Uczyć ją? Czego? Dawania kusioli? Wszelkiego grzechu? Czym się łodni z daleka? Dobre sam. Byda trzymał się z daleka. Ty żeś jest ojcem, teraz ty ją szkol. Żegnaj, mały Joe Cartwright. Emi. Emi. Pyrsk sam. Szukam Emi. Godołek, że nie lubię, jak ktoś celuje do mnie. A ty? Ka jest Emi. Ty ją masz? Jeszcze nie.
ale Byda ją miał, jak ciebie wydarzy się unfal. Byda bohaterem. Zaopiekuje się Emmy Zaroski po tym, jak ty zginiesz w unfalu. I tak, żeś się poszł. A co miałeś zrobić? Ona to źle zrozumiała. A potem i fader. Próbuję mu to wytłumaczyć, a on mnie oskarżał o wszystkie grzechy. Ino, że są, nie staro się i pomóż. Zaczął żeś, to Teroski nie możesz się wycofać, nim tego nie skończysz. Rozumia, nie jest grzechbajtlem. Ja? Jak to rozumiesz, a się wycofiesz, to żeś jest. O, przepraszam, nie podnoś na mnie larma. A ty nie nazywaj mnie bajtlem. Joe, otwierasz ty dziołsze dźwierza na świat. Pozwolosz jej pierwszy raz wyjrzeć za próg. Gryf niego dając, musi do ciebie czuć wielką wdzięczność. Dobre, ale jo ino i chciał pomóż. Nie wciepuje się nikogo do wody bez sprawdzenia, czy umie pływać. Ona ma ojca. Nie, ty żeś to zaczął. Ty żeś się wmieszał w jej życie i nie mogesz ją ostawić. To co, możesz się z nią hajcnąć? Pomóż mi, fader, bo nie wiem, co mam robić. Idź tam nazad. Nie mogę. Nie mogę do niej przyjść nazad. Zrób tak, żeby zrozumiała, że to, co czuję do ciebie, to wdzięczność, a nie miłość. Zranisz ją, ale wyleczy się z tego. A jak nie przyjdziesz nazad, będzie cierpiała już na zawsze. Przejada się. Prawie nic nie czuję. Nic. Co się z tobą stanie, Emmy? Cimołech cię sam schowano, czując gańba, że krew z mojej krwi, kości z kości. Wybacz mi, jak umiesz. Kocham cię, Emmy. Zawsze, że cię kochał. Wiedziałeś, że prędzej czy później przyjdziesz nazad. Durś, chcesz się bawić po swojemu? Naucza cię więcej niż Joe Cartwright. Martwisz się o Fadra. On już nie przyjdzie nazad. Zostaniesz ze mną. Być miło do Alwiego, to Alwi będzie miły dla ciebie. Kupi ci nawet nowokecka.
Pójdź sam na zot. Przeca nie możesz kajpitać. Emi, Annie, what happened? co się stało? Look at me. Patrz na mnie. Look at me. Patrz na mnie. What happened? Co się stało? Your father. Twój ojciec. Ranny. Potrzebuje pomocy. Kaj, He fell. śleciał? Stay out of this, Carter. Nie wtrącaj się, Cartwright. You do this to her, Albie? Ty żeś to zrobił? What's she trying to tell Co ci you? próbuje powiedzieć? What happened to Sam? Co stało się z Samem? About? Co ty godosz? Annie says Sam's been hurt. Eni godo, że jest ranny. Now don't fool with me. Nie dość rada mnie fulać. Ona nie umie godać. You can't see, Albie? Nie umie? What would the doctor say? Co godał doktor? They said he'd be all right. Że wyzdrowieje. Need a lot of care. Ale te roski wymagał opieki. Did you Godałeś już z nią spoken to her yet about? Yeah. Ja. Good. To dobrze. Better tell her her father'll be all right. Powiedz jej, że ojcu nic nie grozi. Your father. Twój fader Be all right. będzie zdrowy. Doctor says Tak godo doktor. your father be all right. What'd she say? Co ona godo? She said she'd help you. Że ci pomogę i będzie się tobą opiekować. She says she loves you very much. I że bardzo cię kocha. Joe, Joe, what's jak pokazać cera? for daughter? It's easy. To ganz łatwe.
Udźwiękowienie Supra Film. Przełonaczył na śląski i przeczytał Mirosław Ridel.